Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Yawshawr Saflar aqdui-euq guiqlanq dawq-eu baoq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar-aq, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-eu lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlaf ngae pov, aqdui guiqlanq dawq-aq, aqdirmar-aer pyeuf-eu mae laer ghaq yurgeuf laf-euq mae. Aerkhawf, Yawshawr Saflar-aq, guiqlanq dawq-eu baoq pyeufmae laer nawr siqnya ma lor. Aqyawf maqjawr nar-aq, nawq nae ngaeq-euq dawq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, Yawshawr Saflar jawr nar-aq, aqdui nae ngaeq-euq dawq-aq, bimawr lar nyani daef-awr baoq anr-eu mae. Aqyawf-aq, Kali-euq yawtsaq yawdawr-anr aqdui-euq daefzir pawnae sarkir kamq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawshawr Saflar aqdui-anr zanrsanrkhof hawr-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq-aq, beugar nga laer bimawr lar-eu mae. Nawr aqyawf-anr hageuf nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer mrnya-eu zaqsiq tsawrganr zataq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq baoq pi-eu ghaq pyeuf-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq bidov lar nya-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq-iq Yawshawr Saflar-anr maqghoe ni yawdaef maqdaef nya-a. Miqyaer-euq gar khawf maqmr nya-a. Yawshawr Saflar-aq, nawq-anr cawba-eu ghaq, guiqlanq sharcaw-eu ghaq, ghaq bif-eu ghaq, hawr-eu nawq naeq-aer jawr-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-aq, aqmyanluf nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 16. Aqyawf-aq, aqdirmar-aer pyeuf-awr nawq naeq-aer jawr-eu mae. Nawr aqyawf naeq-aer aryamq ngaeq-aer zmq nar-aq, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq khawf, nawq-eu daefzir pawnae ngaeq-aer dovle-eu mae. Teumirnae, nawq-eu nuinoeq-anr bisheuq ghae-eu ghaqduq, yawqnan navluf aqyawf-anr nuima taq-awr guiqlanq shar-awr, nawq-eu ghaq bikhav lar-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yawshawr Saflar-euq lafkhoer nawr-aq kharngeur ngeur-eu tsawrhaq taef maqngeur-a. Aqyawf nawq-anr khaqduq ni ghae-eu Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq hawr-eu sarkir kamq-eu tsawrhaq bipyeuf-eu mae. Uqshoe gui-euq yaerbof uqdzan-anr tiqpov par gui-awq. Aqdui ghaqler-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqhaw naeq-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf-awr, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Aqda Miqyaer pyeufmae. Aqyawf-aq, aqdui-euq guiqlanq dawq-eu baoq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Yawshawr Saflar-or, nawr ngamaf-euq lafkhoer jawrluf-awr baoq pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngamaf-anr sheuqghae-eu ghaq hawr-eu ngamaf-eu saqlaq pyeuf-eu mae. Ngamaf-eu daefzir nawq-anr awbyav ngae, ngamaf ghaqler-eu gar, muiqdui dui-eu gar hawr-eu uvlanr-eu gar yawdaef daef-eu ma. Aqyawf-euq lafkhoer ngamaf yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu ma. Ngamaf-aq, aqmyanluf ghaqler jir-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Yawshawr Saflar-aq, aqdui-euq guiqlanq dawq-eu baoq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, aqdui guiqlanq dawq ngaeq ngae, aqdui yawshawr saflar-euq ghaq, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae yangaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf maqjawr nar-aq, aqyawf-anr maqghoe nar-aq, aqdui nae ngaeq-euq dawq khoer tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar-aq, nawq-anr ngaq-anr sarkir bi kamq-eu gharduq, aqyawf nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawrle-eu mae. Aqyawf-aq, nawr guiqlanq dawq ngaeq ngae, baoq lafkhoer nae ngaeq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq, hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq bidov lar-eu gharduq, nawq-eu lafkhoer jawrle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawshawr saflar-anr ghaq ghoe-awr nae guiqlanq dawq ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.